Basahon ta muna ini nga mga cash donations nga ginhatag ngadi. Vicente Chalosi, 1,000 pesos.